Nyob zoo na, ces rov qab los tuaj ci ntses ntawm no yog Nkaj, koj npe cas tau ib tis a? Txawj Nyom, Txawj Nyom rau taws, rau cov taws loj no ces me ntsis ci noj na. Txawj, tuav ob tug ntses no muab ib nyuag tsom rau tom no los saib tias ntses loj li cas Txawj. Muab thoob tsa los tuav kiag tias tau. Tus no, cov ces peb lus Hmoob ua ntses qau los ntses qau daum los, cov ntses qau daum ntses qau neeg. Daum cov muaj qau a. Qau daum no, lawv cov laus hais tias qau daum no xwb. Muab tus dab tsi koj fij tus loj ntxiv thiab. Tus no ntses xua. Ntses xua pam ni tus no na. Tsa kom siab zog saib loj kawg ob tug na. Ib sib kiag ntawd ib sib pom tsis tas. Ces Txawj Nyom, Txawj Nyom, Txawj Ncho, Txawj Nyom no wb nyuam qhuav rauv cub taws thiaj ciaj. Ces peb mas ntawm ua 3 4 nas this tom ntej ces ci noj na. Qhov no ces los nag tsis zoo hauj lwm ces Txawj no, Txawj ua cas wb pheej tsis mus yuav poj niam pheej tuaj zov zos no xwb ua cas no yog los? Wb zoo nraug, wb tseem zoo nraug tshaj nyuj thiab twm lawm. Tsis muaj neeg yuav yog? Hluas nkauj tsis kam yuav xwb os. Thiab qhov tseeb tiag tsis yog hluas nkauj tsis kam yuav, wb tsis kam yuav hluas nkauj xwb. Tsis yog hluas nkauj tsis kam yuav, yus tsis yuav xwb yog? Yog tiag. Nkaj, neeg tuaj nyob no ib txwm yawg tsis paub saib koj zoo cas xwb os, kuv xav tias ntshe ua li Nkaj Nkuaj xyov tau xeb, tau xob yog xeb txog thaum twg lawm yog. Ntshe yuav tau coj pais hov thiab lauj. Tsis coj mus hov ces xeb zuj zus tuaj mus ces lwm hnub muaj teb teb ces coj mus luaj los coj mus ntov ntoo ces tsis ntse koj piav. Tej phom no ces phiaj nyob phiaj muaj ntsis laim na, tuaj tsis tshua raug na. Tsis coj mus hov. No raug kawg ntag. Nej cov tseem hluas ces ua li Am Nkoob Nkaj tsis coj mus hov na, tsis coj mus hov ces lwm hnub ces muaj teb ntoo ntov teb ces ntov ces tsis ntse lawm. Nkaj na. Ntshe yuav tau coj pais hov thiab thiaj li ntse me ntsis. Ib zaug no ces lub cub tag ciaj loj loj no na. Tsis coj mus hov tsis tshua ntse li. Kav tsij hov thiab yog peb yuav noj cov no na. Nkaj, tshuav tuaj cawv, koj muab tso koj tsheb tsis vau lawm. Nkaj tuaj cawv na. Ib tsam peb tsa tau tsheb koj tsheb haus. Kuj yuav lawm ib lim cawv. Teb chaws no ces ib lim cawv yog 20 txhiab na. Nyob pem Nkaj tseem nqa pem no los. Cawv tiag tiag. Teb chaws no ces, tub no ces lawv hu cawv no tab sis peb hu zeum. Cawv dawb. Peb hu zeum no. Tshuav lub fwj dab tsi ntawd tuaj mus khaws lub nyuam fwj dab tsi, haib mus npam dab tsi ntawd tuaj hlais haus thiaj qab na. Cawv, cawv lawv tsis ntim fwj, cawv lawv pheej mus nab ntim no Nkaj los ua cas teb chaws no na yog? Lawv tsis ntim lub fwj. Ua no tsam kom nws paim me ntsis ib yam cov niag kua na, thiaj nyeem na. Thiaj nyeem thiaj muaj qhov nyeem los. Lawv tsis ntim fwj li nraum ub na, pheej ntim cov hnab no xwb ces yog txhob muab tsis chob chob ces nqa tsis txog tsev yom. Los tau tas nchuav tas tab sis muab tso pem no. Tso pem no xwb, tso daim li thiaj li. Muaj tej kab tej no, tej no tuaj yaim cov kua nyeem nyeem ntawd ces tshuav wb tsis tau yaim. Hnub no tsis ua hauj lwm lawm ces Nkaj tias kom wb tuaj nuv ntses ces peb ob peb leeg ib co nyob tom no. Muaj peb leeg nyob tom no. Tshuav ib tug kwv tab sis nws tseem pab yuav ib qho kav kog los yog a has tuaj tso rau seb puas tom pab ob peb tug ntxiv no. Tim ntawm dej, ntawm tus dej uas kuv tsom nej saib loj no ces yog tus peb tuaj tua na. Muaj ntses na. Txawj Nyom yog los muaj koj qhov nqaij hnub loj loj yog. Ntxim siab, lub cub tawg no loj dhau lawm ua cas puas muaj kev loj nej tuaj tej no los? Ntshai zoo tsis ces ntshai me no xwb. Me no xwb yom. Zoo li no ciaj loj tas zog lawm qhov no na. Ua tas mas xav tsis ciaj tab sis yog tam no tau qhuav ces ciaj kawg. Ciaj loj ces nqa dej ntov rau xwb tab sis sij hawm no nws kuj tsis tau. Txawj yog lawv sau ntawv tias koj tau poj niam lawv nyiam koj kawg no tab sis mas kuv tias koj ces yog ib tug yawg nrauj li kuv thiab no lawv tias yawg nrauj los tsis tib no. Tiag. Yog li ntawd mas tos kuv mus ua kom kuv zoo nraug zog no kom nws nyiam zog thiab tso na. Kuv tsis npaj kom khov no, npaj kom kho ua kom zoo nraug zog no rau siab khwv nyiaj kom tau zog no. Tuaj kuv mam coj koj mus tham maiv. Tos kuv tuaj txog ces wb mus qhov twg los mus li xwb ntag. Tsis ntshai kiag ntag yom, cov no ces peb cov no tsis nom no mas do pliaj cuag no. Muaj nyiaj tiam sis nyob nram hauv kub sub xwb ces tsis xav ua ib tug neeg muaj nyiaj xwb. Tsis xav tsab xwb yom. Tsis xav tsab muaj xwb, qhov tseeb tiag mas muaj nyiaj heev. Yog lawm. Peb pab no mas lam tuaj nyob no xwb, tus twg tus muaj nyiaj ntau ntau xwb. Cov no ces yog cov neeg pluag ib tsab pluag thiab, neeg muaj los ib tsab pluag cov no, rau qhov tias ua dag ua zog ces muaj nyiaj los khaws tseg cov no, tab sis tawm rooj plaws tus twg pom kawg cov me uas ab maiv zoo nkauj ntxiag ces tseem pib rho nyiaj lawm zaus, yog cov no xwb no. 30 no kuv mam thaij nej saib. Ib yam rho cov me nyiaj tuab ntws uas 500 txhiab teb chaws no ces tib daim no tej 500 txhiab na. Lom zem tshaj plaws yom, cev loo xwb ces. Tsis hais li ntawd na. Ntsib kuv xwb, ntsib kuv ces kuv liab tuag nthi xwb. Tsis ntshai kiag, ces ua li npawg Lem hais, thwb no tab tom zoo nraug ntawd na, cov no na, tab tom muaj nyiaj dab tsi los ua tau tas nrho li ntag. Tsuas cas nej tsis nyiam xwb, yawg nrauj na, yog tus yawg nrauj, kuv ces paub tias nej paub tias yawg nrauj los, tsis nug nej paub tias yawg nrauj lawm, ho tus no ces tseem yawg nrauj. Yog kuv ib tug kwv los yog ib tug npawg yawg nrauj yam kuv thiab, tab sis mas nws tseem yawg nrauj mos, ho kuv mas yawg nrauj laus rau qhov tias muaj hnub nyoog lawm. Ho nws yawg nrauj mos vim rau qhov tias uas nws hnub nyoog li 21 22 xyoo xwb yom. Ob zaug 10 los ob zaug 20, ob zaug li cas? 15, tsis yog, hais tsis, ob zaug 95, 99, 98 ces yog 19 xyoo na. Tseem me nyuam hluas kiag ntob ntob hluas no no. Tab tom yog poj niam hom, poj niam ntshawv ntshawv na. Muaj leej twg nyiam los nug tau, tseem hluas na. Nrog kuv tuaj ces kuv swm ib tug hluas nkauj thiab swm yawg no na, ua qhov swm xwb na. Ces thiaj zoo txib, yog koj muaj li cas los nkag rau kuv ces yawm no ces zoo txib ntag. Dab tsi los nws ua tau tas lawm tab sis mas yog thaum nws chim ces nws tsis ua rau yus, yog cov hluas no zoo no na. Wb rau qhov cub caj loj kawg. Npaj ntawd, yog saib, txawj, nws ci cas ces nws thiaj pa los ntawd. Twb nga ib qho ntsev, nws txawj pa tom ntej tom koj. Saib, nkaj txiav pas rau. Txiav coj kom loj tsev siav na nkaj na. Cov yag no koj xwb ntag. Txiav pas ci ntses na. Ua, yus xa sab maum sab xis yom. Yus xav tias ntshe koj xa sab maum no. Tseem xyuas sab xis yuav tsis tau txhawj. Yog xuas sab maum mas muaj ntsis txhawj tias ua tsis tau lwm yam, tab sis sab xis ces nws yeej xis xis nws qhov xuas lawm na. Txiav tus yag na nkaj, txawj. Tus yag lawm koj chob tus yag hauv thiaj li yog tus koj tsis chob tus pluav pluav no. Txiav pas. Ci ntses no na, tus dej no na. Tus dej ntawm koj nab puag nrad na. Txhob yog tom no ces tseem ua nuv tas zog tom no. Tus no dej ntws pob pem hauv peb los tus no na. Lawv pw laus tas zog. Kuv tuaj rau teb chaws no ces tsis muaj hluas nkauj kam tham kuv li lawm. Vim rau qhov tias teb chaws no ces lawv, cov hluas nkauj teb chaws no lawv tham cov tub hluas uas me nyuam yaus li 15 16 xyoo xwb ces cov muaj hnub nyoog yus no ces tuaj cov tsis kam tham li. Tab sis tshuav yawg Txawj no ces tseem kam tham rau qhov hnub nyoog tsis tau muaj ne. Cov no ces teb chaws Nplog ces lawv tias tab tom yog cov uas yuav paub ua noj haus xwb tab sis mas tuaj teb chaws ces lawv tias laus na, hnub nyoog muaj ces laus lawm tsis kam tham pes tsawg lawm. Tau los nkaj paj xaj, txiav tus yag koj ntag, tus no yag tiag tiag, tus no yog ua pas nuv ntses lawm. Nuj ntees zoo tiag tiag tus koj mas. Ua pas los no nws ci li. Cov zoo koj pleev roj koj ces zoo nkaus cov niag poj nrauj a tsis xoob xoob cov koj na. Yog na, yog li Txawj no hais kawg lawm. Lam li koj. Saib yog pham ntses no na. Koj rov qab hais cov ntses koj Nplog hais cas no? Nplog mas Hmoob mas Hmoob muab hu ntses qau no xwb, ib yam li thoob yus tus qau heev tus no. Ho Nplog mas Nplog muab hu es pam kuai no na. Pam kuai. Tus pam tus kuai no. Tab sis lub teb chaws Nplog mas lawv tsis hu koj, ntawm peb nyob nrad mas lawv hu tias pam qhob na hais tias. Cov peb teb chaws no mas lawv hu pam kuem no ho. Cov Nplog nyob peb teb chaws no, Nplog nyob nej sab teb chaws nraud mas peb ho tsis paub thiab. Tiam sis nyob peb sab teb chaws no ces lawv hu pam kuem no xwb cov no. Pam kuem yom. Tus ntse phais ces yog hais li ntawd na. Ces yog nej hnov xyov hu li cas tab sis mas tej zaum nyaj hu li ntawd rau qhov yog hais li ntawd ces yog li ntawd. Nkaj ua ib no na. Plhais nkaj yog lawv tias, txawj lawv cov ci koj tsis muab cov nplais koj kuam thiab qab na. Yog kuam thiab qab. Tsw thiab muab kuam thiab muaj ntsev las lawm rau yom. Koj puas tau hnov poj niam tsw cas las? Tsis tau hnov tab sis nyiaj paub tias tsw li ntawd na. Yog no no ib tug me no. Cov pem no txhob mas. Ib nyiaj phiav tawm na. Tsev cov lauj, lawv yog no xwb. Cov ntse tshaj plaws lub pas dej no ces tas tus koj na. Xav luag dau yog, ntsia ces xav luag tus ntse tiag. Nws tseem npog rawv tus no tab sis mas cov tseem nqos yog nws pob tes chob nws qhov ncauj. Nws tsis paub li, nws xav tias pam zoo ces nws nqos li nqos, nqos li nqos lawm xwb. Tau kho cov niag ntse ua dab tsi? Yij Vaj, cov nab tas koj mam kho koj tus. Yij loj tsawv thiab ntag, loj ob nti. Tab sis tsis muaj cov loj lawm. Yij Vaj, koj mus khawb cov nab tso. Yawg hluas no tseem mus yuav npias na, tej zaum yog tuaj nqa yawg nqa kev nkev npias mas txawj xyov ua cas li yom. Lawv kev yog niag ais los hab ntag. Tso, tso, xiav pem no, rov qab lawv yog ntxiv thiab. Tsis muaj cov loj li ntag, nkaj koj tus ntse nkaj tso tom no txawj. Lawv los tom zos na. Siav thiaj loj ntag no na, zoo txog cawv yog yuav taub cawv ua, taub cawv tau na. Haus kom tas, yog tias plaub leeg haus kom tas no ib liv nkaus lawm. Kuv ces ntawd kuv tsis tau haus tab sis mas yog hais ntawd xwb ces pliag nrog lawv haus saib haus puas tau. Yog muaj yeem haus, yog hais muaj cov ntim yeem haus li Hmoob Iab Npaiv haus. Kwv tawb tuaj ntawd na. Nkaj ci kiag pem no, txawj ciaj loj mus no mas wb mas ua cas twb tsw tsw qab xwb tshuaj los. Pib tsw qab nrog pib ci no ces mus nws muaj cov kua dawb dawb nrog nrog ces nrog no ntag. Koj ntsia ntsoov ib pliag qhov no ces qhov no noo noo na, ces muaj qhov kua dawb dawb nrog no ntag. Txawj no mas thiaj txawj tiag na. Txawj nyom los txawj, txawj ua los txawj, txawj ncho los txawj, ua txhua tsav txhua yam los txawj li no ces tus twg muab tis muab nte ua txawj tus no na. Txawj tseev kiag pas ni, tus nam no yog pas ni. Ua siab ntev, ib pliag ces txawj yuav ua rau peb noj no seb qab npaum li cas na txawj na. Kuv nrog txawj tuaj ces txawj tuaj ib zaug ces sij hawm los nag ces txawj yuav lawm ib nkev npiab ib las npias thiab uas 14 poom ces txawj haus tas kuv sab tiag tiag. Txawj no haus npias loj tshaj plaws, kuv los muab ua txawj thiab los ib co yeem loj tshaj plaws txawj na. Ib las npias yog 24 lob thiab 14 lob ces yog 38 lob npiab, 38 poom npiab yog wb ob leeg haus, wb haus tau ib tav su, kuv haus tas muaj li 78 poom xwb, yog xav muab xa tas nrho 20 tawm poom yog kuv nyoo yawg li. Txawj yog, txawj tseev pas ni, tus pas ni nyob nrad tus ntse dab tsi, qau yog ntse pam qhob pem no. Kho siab kawg, tuaj nyob ib leeg teb chaws no xwb kho siab kawg no ces mob taub hau tab sis mas muaj muaj xiab thiab ces zoo li yeej cawv tsis cawv li na, mob los yeej haus tas li tas li xwb ces xyov haus cas yuav ci zoo li no thiab. Ntxim qab kub, pom peb ces twb los qaub ncaug xwb. Tshuav ib tug kwv, ib tug kwv tseem pais yuav ib qho khoom rau peb nuv ntses puas tom na, ces nws tseem pais ntev loo no tej zaum nws yuav tuaj thiab. No, ci pem kuj tsis laib ntau na. Rov qab txog yawg no kiag na, yawg uas Pam Nis no ntag. Nkaj ua kiag no ntawd, txawj, tau koj los muaj txawj thiab los yeej txawj ntau tsav ntau yam dhau li lawm. Cov no ces yog cov dab tsi, cov noj cov ua ces cov no na. Cov no ces noj los yeej noj npaum, ho ua los yeej ua npaum, ces tuaj ces yus yeej khaws nyob no thaij movie thaij duab no, nws yeej ua nws ces siav ces noj no. Yeej nquag thiab os. Txhob cem cem cov no na, cov no ces thib ib kiag ntag yom. Ua nqaij no ces swb cov no kiag, cov neeg muaj tsis ua na. Rov qab coj ci kiag tom qhov cub ntxiv. Daj rhuv lawm ntag. Ua rau ob yawg nram nrad ces ob yawg twb tsis qab siab nuv na. Txawj yog xav rau qhov tias tsis laib cov nag hmo ntau ntau thiaj li pov khawv yom. Muaj tus puav loj tsawv loj tsawv ne, cov ob nti ntau na. Ci tiam hav zoov thaj qab na, rau qhov tias peb ntaus lawm ib co ces peb nqa mus tim tsev ces tsis noj ces muab pov tseg ua dog dig xwb ces tuaj nyob tiam hav zoov tim no. Hav zoov loj loj tas zog qhov nej pom na. Muaj nas muaj noog na, pab tab wb tuaj txog pem pem pom muaj. Nkag yog kuv tsis muab tais xwb yog. Ib pliag nws khov ces nws nplaum na. Txhob mus tig. Ci kiag no ob tug, tso kom nej saib. Ua heev mus koj, ze tu siab os ne, pawv xwb as. Cov no mas cov nqaij phom phom xwb cov no. Cov pam kuej no mas nws tsis yog nqaij ceev ib yam lwm yam na. Nqaij mos mos koj yom. Nqaij mos mos nqaij phom phom. Koj ci nws yeej muaj ntsis ntais. Koj luaj ib tug txha hauv los tab sis koj ci koj hlawv, koj muab quas nyab ci ces nws yeej siav tiam sis nws cov nqaij phom phom hauv los koj ci ntawd ces nws ntais tas los na. Yog na. Koj ci no ces muab mam txhiab ces nws thiaj daj tau thiab nws thiaj siav nws thiaj tsis ntais, ho tsis ntawd ces ib pliag ces nws ntais tas noj rov qab. Yog kawg twb siav ntag na. Cov no ces txawj txawj ua thiab nquag no ces txawm ua qab los yus yeej tias qab, tsis qab los yus yeej tau qhov tias qab nws thiaj nquag yus ua no yom. Nws thiaj nquag ua thiab yog tias ua yus yeej noj tsis qab ces tau koj tsis qab ces lawm npaj ces nws chim ces nws tsis ua ces yus tau ua thiab cov tub nkeeg yus no mas tau tsum qhuas lawm cov no thiab os. Tsis qab los tias qab ntag, ho qab los hais tias qab thiab ntag mas nws thiaj li nquag ua na. Siab ntev, me pliag no ces yog nqa txawj ib taub cawv no na. Ib liv qhov no ib liv. Cov mas tseem yog 500 xyoo, wb tuaj los 1000 phav kiag xyoo lawm. Tso puag thaum koj pog koj yawg li no yog. Siab zuj zus ntag, sim sai tias tawm ciaj los ces sim sai tias na. Zog ces daj rhuv ntag. Ua zoo tuaj poob koj niam pem koj na.